kaching hon rat atum karbiang long lima sau keduan nili kardom pilo pinihet arjulong lo munit atum kache than puta nili tum APHLC atum jasemet ke nili apa aju tuliram rong hang ke hai CM along poisa endam po lasi anerlo ke APHLC meeting ke seng lapen keklem uson si ke than arjulong lo Kongres atum amatha ke Karnataka halatum hai lo po da Assam da hai ji kusia matha la pen pachuk bay pachuk kei pen aprangating pachuk bay pen pachuk kei pen munit tumhan pi yu pen papit duk pen RSS tum men chelang pen bombo sena tum men chelang pen alang litum election je pe hai ji kusia matha la pen election ke pe hai la pula ben election ke pe hai po chulong le po walam chul ke choji apan ke claim dia apan kali la son si matha alam ki he neli ganing ye nai neli tum poisa ke bang along ku ke anut ka prek pen along le lu rat atum neli tum panang hang po rat atum ame thang si meeting je seng po je organize po titi la pen nili tum APHLC leader tum bangke emet hanga poisa pen emet hanga gari pen si nili tum meeting ki dun kabor i titi ahut pen ke gari chetang te ching seng tok la pen ahut pen ke ni tum gari ta ban et lo po atu vehet ta ha tu war sang nang cry lo la puson nili tum bangke tuliram rong hang det adim pen le la alang li det pen le poisa ki endam nang giat athai putali sita Kongres atung ke non BJP ke do an apran Kongres lo latung ke arlo pen ke ching wai bom la ching ki bom asopo ke BJP apo ke Kongres la puson si halatum claim bom non ta la apo ke Kongres asopo ke BJP pu ke lage lam che thana kam da vi lage abinong ke latum ejat pe jong si neli tum phan neli jong si BJP pen poisa endam dam pensi meeting ka solai ulotang te la neli bank passbook le nang litum lang tami la pen la neli checkbook le lang tami arni vang hathak neli cash ke draw jerso suri cap la puson poisa draw po la neli jiklo jon neli pension la ke si bagdu la pensi neli ka solai lail nang litum lang kami komat ni jong si ahok kitin neli BJP pen poisa ka chu endam si meeting ke seng titi ulotang te nang litum wang kami la neli bank passbook nang lang kami la pen la checkbook na nang lang kami checkbook aban anta neli BF nang litum nang lang kami la si nitum APHLC ke poisa bhan lega chiki ta kali rat aphan si ke chiki la pen rat aphan ta rat atum ka chini halaso aphan si ke chiki nitum ka chini pen si BJP ta Kongres ta CPIML ta la National Party anke inglongarat atum phan ke right hekthedel inglongat det aphan che right hekthedel sakorita ha Kongres tum ke do un hut pensi just semet ke 2013 hut
Surihini ra kreke thomaningkan, krehini aningkan, kreke thomaningkan pensi, Kongres tumlang labang sohut pensi, halabang sohut, bisaralam, batai siwet, bang haru kripli, master akam pilu. Joyram Ingling, alang li CM ke doon hut, Kongres a CM ke doon hut. Lapen MP ke Biren Singh India ke hai, MP ke doon hut. Bang haru kripli ang bong, Karbi atom pan bang trok ner kebra ner kebet kipi. An par ke hek ke atom pan pila. Lage nili hala 6 schedule arleng alamen ke toka kitab long ta lage ka hisab kalakha do ada. Lapen non BJP pen Kongres tum BJP je plan dun det pen ta akola puthak tha. La solam ne nang litum ka do beta chini la pot si lai hui alame kroi du nang ne Kongres atum BJP atum latung ka pachu pe lo atum lo atum ne aku jong si pachu be kali putamte ande 6 schedule ke karbi inglong arat atum aphan del ho dei ko amat bang haruk re flipen bang trok ner kebra ner kep an karbi atum han sakor go master kam picok lagi pacu bay kali lang latai sia pacu bay ipu ke 6 schedule po 6 schedule aja kong bensi MP jaga man lo 6 schedule aja kong bensi CM jaga man lo ako akapre ka go ben ligaman kali alam itu 6 schedule aja kong bensi la tu alam itu MP jaga man CM jaga man minister jaga man MLA jaga man 6 schedule pena job alam itu rata tu mana pacu bay la penoport ilidum ha tribal welfare ministry pen ke wan ana poisa ta ke tia tum hansi pitula long lia patta ta hala tum hansi pitula ha 1953 paru kriser ke pra ke thom aning kan penoma ilidum karbia tum a ron pen patta ke ron nan ya ron ta la Kongres tum si war phit la pen ke alang litum si Assam Land Revenue Regulation ta endun tu wrong. Alam ang sanikan. Lapen na job, ilitum karbi atum aron pen. Inglong arat atum aron pen karbi chot kali. Di masa atum ta, kuki atum ta, imethan aron pen ilitum patta kachelong tang apatta anta cancel lap la Kongres tu milu. Amat sorkaria long li putuya. Government khas let putuya. Itu patta long li anta. Lahelo non ke aku patta ke celong kaci ridun tu nang non nanti anda ke kaci ridun tu anda long tu te non ke la anta Kongres tum si bilo la pen non hala Kongres tum ki biat tengsi non BJP atau mange vidun tu lo BJP atau mange petan tu mucak la sige video lain la si la BJP Kongres la pen ke CPM la National Party ant ke la ke ilitum ke kroiji akam avelu lage aku jom si kroy dun bom lang ko ante lake mikir okora ko ala bang itu mana epu lapen army itu ala mikir okora pe nelile ko ali moten nelia bang si jong damer ku jorna ipu ge Assamese Bengali itu si ke tok lake textbook along school along look at hand a textbook along pulo tante school along college along kacharli a kitab pulo tante lake a hok a kitab lo pirkening hok le dam sita lake a hok lo pu kadu beta kedeng alam si hata ketok ante itu man mikir okora pusenang tok lo an parante na Kongres BJP itu kapacho be alam si cekroy dun tu bom ilang kwante lake mikir okora puke aporma aproman ke cipi tu ceplang do det palage lapen Indian Army tu ta pulo karbiang long ke imbutan lo athema kachini neta akele tu pik ili to mana itu lage itum amethang si Kongres BJP itu ke than ko pachu be alam yong si kroy dun tu pulo dante lage ili tu kilu ke ceplang det palage jok ta la somsi man lasi non nang itu bihe kalam no lage neli panai pu CM ben poisa
ke endam ajo poisa ke endam punili ajo ke hong mena bari ante la ajo ke wang inting kuk di ticorana ke bar ko bangali na ke le bote inting kuk di ticorana CM hem ke dam ya kam tabi lagi aku cohan nung dia lang li aning ta rong uyi mini na bidu tanang bidung tu yi mini la tu ke glor alam lu alang lita karbi jot la pen ke amentang poisa li de ke alang li ke long ke doa poisa anda karbi ing long arat to poisa si alang li enbaret jot na pa ke la pot si la salam nili pinida than tholo pini than tholo pini ta pawali pini than tholo athemaan ar ni ga preke nili ar julong lela pini si gar julong la salam la posi la kanang litu Jasmine la salam pa than ke amreng constituency la pen kopli constituency positu kapay than along apre kapay than lo meni seta amreng pen kopli constituency positu kapay than la kanang litu amreng la pen kopli constituency amune tatumta la nili bank passbook pen la nili checkbook ke nang lang kami kopia phansi neli arniwang thak poisa ke draw nang verma bank pen kopia porlo komara phanlo la neli meeting ke dunja phancho neli ke choji phan kali meeting rata tum phan kapachinya kam keklem la phancho na siksidu ka pang tangya phan itu mah dek ke cerai dia phan rat phan inglong rat phan ke rai dia phan ke tum amen patta pen ke than lap dia phan ke tum amen voter list pen kang than lap dia phan ke claim la sona la pen kang than da pe polo ke lang ni po pot kali siksidu long se li tum phan power nang jakong nang pilo la pen la ling than the de itu inglong so tu nge jokun elu la chini sini tum la ta claim ji pu la pen case ta dobong Kesa pana poisa dan nitum betang sigirun kata rata tum sinai pidun lata nitum apram ke ceng hoke nitum APHL sia beaku laki ahok lo council tum da yerso poisa nang rabdun ala ke ceng ko ke aman alam tum nang rabdun sebut ya hapi ke parlin pak sini tum pan aku nang cedan nun turong ak kesa lo ta aman no pi ke nitum council lo ke dam de kangjang lo Council long ali minister MP tum lokta ni tum poisa hang namye ban dam di nili chakali APHL sia mune tu dam di lai lo la kardong